성경의 시작은 인간에 대한 이해부터 시작됩니다. И начало Библии начинается с понимания человека. 그래서 창세기를 우리가 볼 때 뭐 역사를 이해하는 게 아니고요. 창세기에서는 인간을 이해하는 것부터 시작해야 됩니다. И мы должны начинать с того момента, когда мы начинаем читать Библию, мы должны понимать о человеке. 그 창세기의 가장 중요한 주제는 인간은 영적 존재라는 겁니다. И самая важная тема в бытие – это то, что человек является духовным творением. 그래서 창세기 1장 27절은 모든 인간은 하나님의 형상대로 창조된 존재라고 하는 것을 선언하고 있습니다. И в Бытие 1.27 нам говорится, что человек был сотворен именно по образу Божьему. 그래서 이 부분을 만약에 부정한다면 그 인간은 똑똑한 짐승에 지나지 않는 겁니다. А если человек будет отрицать это место, он подобен животному. 그죠? 인간이 하나님의 형상을 지녔다는 부분이 부정되어지면 짐승의 한 부분인 거예요. И если будет отвергаться то, что человек был сотворен по образу Божьему, значит, он подобен к животному. 그러니까 지능이 있는 짐승인 거죠. И поэтому просто животное, которое имеет какие-то 그게 навыки. 과연 맞는 말이겠나? И говорится, что разве это правильно? 또한 성경을 우리에게 이렇게 얘기합니다. 이 인간의 형상의 축복을 누리는 비밀이 어디에 있는가를 말해주고 있어요. И также нам говорится в Библии то, что где же находится тайна. 그 창세기 1장 17절에서 그 비밀을 말해주고 И 있어요. здесь о тайне говорится в Бытие 2.17. 선악과라고 하는 것은 인간을 제한하려고 하는 것이 아니고 인간의 축복의 소속이 무엇인가를 설명하려는 겁니다. И дерево добра и зла для того, чтобы не ограничить человека в чем-то, а чтобы объяснить. 선과 악을 기준하는 게 뭐냐라는 거거든요. Говорится, что в чем же критерий то, что зло и добро. 우리가 이 기준을 명확히 안다는 것은 편한 겁니다. И то, что мы знаем критерии, это очень важно. 우리가 이것은 위험한 곳이구나, 이것은 안전한 곳이구나, 이걸 안다는 것은 굉장히 자유로운 거예요. И очень правильно знать то, что это опасно или это нормально. 사람이 그것이 명확하지 않을 때 불안한 겁니다. И человек начинает беспокоиться только тогда, когда он не знает. 그래서 내가 모르는 세계, 사람들은 그래서 두려운 거예요. И поэтому люди боятся мира, которого они не знают. 하나님은 우리에게 명확하게 어떻게 살아야 참된 행복하게 사는가를 말해주기 선악과예요. И дерево добра и зла Бог сделал для того, чтобы дать человеку познать, как нужно жить правильно. 하나님과 함께 하면 된다는 겁니다. Говорится то, что можно пребывать вместе с Богом. 그렇잖아요. 우리가 인생을 어떻게 살아야 행복하지? 이게 너무 막연하면 게 곤란한 거거든요. И мы будем беспокоиться, если мы не будем знать, как мы должны прожить эту 인간이 жизнь. 행복하게 사는 비밀이 명확하게 성경은 말해주고 있는 거예요. И Библия говорится о тайне, как человек может прожить счастливо. 이것을 모르면 사실은 가장 중요한 걸 모른다고 봐야 됩니다. А если не знать этого, значит, он не знает очень важное. 이걸 모르면 결국 재앙을 받을 수밖에 없는 원인 속으로 들어가는 거예요. И если не знать это, человек входит в ту причину, что внутри бедствия. 그래서 이걸 모르는 사람을 우리는 가장 불쌍한 사람이라고 말할 수밖에 없는 겁니다. И смотря на человека, который не знает это, мы говорим, что это очень жалкий человек. 시편 4절에 이런 말씀이 있어요. И от Псалом говорится так. 악인은 그의 교만한 얼굴로 말미암아 여호와께서 이를 감찰하지 아니하신다. 이렇게 말한다는 И 거예요. в Псалом 10.4 говорится, что надмене своем нечестивый. 악인이라고 하는 것은 그 행위가 나쁘다가 아닙니다. 뭐냐면 하나님이 도대체 어디 있어? 존재하지 않아? 이렇게 하는 게 악인이라고 정의하는 겁니다. И то, что говорится нечестивый, тот, который пренебрегает Господа, который не ищет Бога. 그러면서 말하기를 그의 모든 사상에는 하나님이 없다 하는도다. И еще говорится, что во всех помыслах его нету Бога. 우리가 자꾸요 이 사람이 착하냐 나쁘냐 행위를 가지고 보는데 성경은 거기에 별로 관심이 없습니다. И мы смотрим на человека, всегда смотрим на его поступки, но Библия не смотрит на это. 행위라고 하는 건 다 거기서 거기거든요. Поступки это просто временные. 제가 전에 한번 기억나는 게 있는데 해외 사역 많이 할 때 비행기 타고 이렇게 오면 이제 인천공항 가까이 오면 땅이 보이잖아요. Я прежде говорил, когда я долго был в миссионерствах, ездил раньше, когда приземлялся в аэропорт, я видел то, что земля 그 видно. 높은 데서 보면요, 좋은 차, 나쁜 차 구분 안 돼요. Если посмотреть свысока, то невозможно различить хорошая машина или 높은 плохая. 빌딩, 낮은 빌딩 구분 안 돼요. Или даже невозможно различить большое здание или маленькое. 다 그냥 조그만 거예요. И все они кажутся очень маленькими. 멀리서
하나님이 인간을 보면 다 똑같은 거예요. И когда Господь сдалека смотрит на нас, мы все одинаковые. 다 거기서 거깁니다. И это просто на этом месте. 잘난 들 얼마나 잘나고 못나면 얼마나 못났겠어요. И какая разница, хороший человек или плохой? 그가 의로우면 얼마나 의롭고 악하면 또 얼마나 악하겠어요. А если он делает зло или добро, какое? 예수님이 그렇게 얘기하잖아요. Иисус говорит так. 간음한 인간이나 간음을 품은 인간이나 똑같다. И каждый человек, они все одинаковые. 간음한 거는 행위를 옮긴 거고 간음을 품은 거는 행동을 옮기지 못해. 용기가 없어서 못한 뿐이지. 다 그놈이 그놈 아니냐 이거예요. И говорит, что все люди одинаковые. Тот, который делает, делает. Тот, который не делает, не получается. 그러니까 누가 누구한테 돌을 던지냐. Говорится, что кто кому должен бросать камни. 그 어느 날 현장에서 간음하다 잡힌 여인을 데려다 놓고 사람들이 서로 돌 던지려고 막 죽이려고 했잖아요. 직결 심판. И был же такой случай, когда все привели эту женщину и хотели избить камнями. 그러니까 예수님이 땅에다 뭘 썼다고 그래요. И говорится, что тогда Иисус написал на землю 그ое-что. 뭘 썼다고 했는데 그게 뭘 썼는지는 기억 안 나는데 저는 상상을 해보는 거예요. И я не помню, что, но я думаю. 그 여자를 놓고 돌 딱 던지는 사람 예수님 너 아무개 홍길동 그럼 너 쫙 죄목을 썼을 거예요. 쫙. Наверное, Иисус на земле написал на камне именно грехи этого человека, который хотел избить эту 나는 женщину 저 камнями. 여자보다 의롭다 생각하고 돌로 죽이려고 했는데 자기 죄목이 쫙 나오니까 차마 못 던지는 거예요. 그 돌을 놓고 도망간 거예요. И вроде бы я хотел избить эту женщину за ее грехи, но у меня было больше греха, поэтому этот человек убежал. 나중엔 어린아이들이 돌을 던지려고 딱 했어요. И после этого маленькие дети хотели забросить камнями. 너 철수 쫙. И Господь заново начал писать. 너 엄마 속인 거, 욕한 거, 누구 미워한 거 다 적어버린 거 예수님이 자. И, наверное, Господь все грехи написал у этого человека. 그 어린아이도 돈을 못 던졌어요. И этот маленький ребенок также не смог бросить камень. 그 얘기가 뭡니까? И о чем это говорится? 너희 중에 이 여자를 돌로 죽일 만큼 의로운 사람이 실제 존재하겠냐 이거예요. Говорится, что где же находится человек, который должен забросить камнями? 그걸 가지고 너는 선하다, 악하다 구분할 수 없다는 И 거예요. смотря на это, невозможно различить, правильный это человек или неправильный. 하나님이 우리를 바라볼 때요. 그것은 하나님의 사랑과 은혜로 다 덮을 수 있는 겁니다. И когда Бог на нас взирает, именно с любовью, и все наши грехи это все покрывает. 뭐가 더 중요하냐라는 거예요. Говорится, что важнее всего. 하나님과 함께하는 인생이 돼야 돼요. И нужно, чтобы жизнь, которая вместе с Богом 이건 получилась. 성경이 굉장히 중요한 얘기입니다. И это очень важный рассказ Библии. 시편 14편 1절에 이렇게 얘기했습니다. И Псалом 14:1 говорится также. 어리석은 자는 그의 마음에 이르기를 하나님이 없다 하는도다. Сказал безумный в сердце своем, нет Бога. 여러분 누가 제일 어리석으냐? 하나님이 없다고 하는 사람. И кто же самый глупый человек? Тот, который говорит, что нету Бога. 우리가 세상을 보고 역사를 보고 우주를 보면 신의 존재를 부정할 수가 없는 И 겁니다. когда мы смотрим на эту планету, на людей, мы не можем отвергать, отрицать. 세상에서 가장 지혜롭다고 했던 사람들이 사실 유대인들이에요. И были самые умные, знатные люди в этом мире, это иудеи были. 그들은 수천 년 동안의 그 지혜를 모은 탈무드라는 책도 가지고 있었고요. И они имели даже такую книгу, как Талмуд, которую они написали. 그것을 가지고 후손들에게 계속 그 지혜롭게 사는 방법을 알려줬습니다. И через эту книгу они передавали своим потомкам, как нужно правильно жить. 그 결과 유대인들은 나름 굉장히 성공한 사람들도 많았어요. И в заключение этого очень было многих людей из иудеев, которые добились успеха. 그러나 그들의 영적 수준은 한심하게 이를 데 없었습니다. Но их духовный уровень был низкий. 사도행전 23장 8절에 보면 이런 말씀이 있어요. И даже Деяние 23:8 есть такое слово. 사도개인은 부활이 없고 천사도 없고 영도 없다 하는도다. И саддукеи говорят, что нет воскресения и ни ангела. 그러면서 바리새인은 다 있다 함이라. А фарисеи признают и то, и другое. 사도개인은 그때 당시에 유대인들 중에 가장 최고 지도자들이었습니다. И саддукеи в те времена из иудеев были очень важными руководителями. 근데 그들은 영적인 세계를 하나도 안 믿었어요. Но они не верили в духовный мир. 근데 그들은 대부분이 제사장 일을 그들이 다 했어요. Но в основном они все были первосвященниками. 아이러니하죠. Это как ирония 아니 такая. 가장 최고 지도자고 가장 똑똑한 사람들이에요. 그런데 또 제사장 일을 다 해요. 그런데 하나님을 믿질 않아요. Они были самые умные, знатные первосвященники, но они не верили в Бога. 그런데 굉장히 똑똑한 사람들이에요. Но они были очень умными. 신기하죠? И удивительно. 그럴 수 있다라는 겁니다. Говорится, что получается. 신앙생활을 하는 것 같은데 실제로는 안 믿는 사람 И вроде бы человек ходит в церковь, но по правде не верит. 있겠어요, 없겠어요? Есть или нету таких людей? 그렇죠? 저는 가끔 제가 목사지만 목사님 중에도 믿을까? 이렇게 생각이 들어요. Пусть я даже и пастор, я иногда смотрю на пасторов и думаю, разве пастора верят, правда? 전에 저 근처에 어느 목사님이
예, 저하고 이제 잘 알던 목사님 만났어요. 이렇게 만나서 그분이 이제 필리핀 선교 갔다 온 목사님인데 천안 여기 성정동에 개척한 분이에요. И ранее я встретился с одним пастором, который ездил в миссионерство в Филиппины. 그분하고 저하고 이제 같은 연배고 해서 자주 만났어요. 그러다가 제가 전도에 관한 얘기를 하고 복음에 대한 얘기 이분이 굉장히 관심이 있더라고요. И когда мы встретились, я начал говорить о благой вести, и он очень интересовался. 그래서 제가 그분한테 양육을 좀 시작했어요. И я начал воспитание с ним. 그분도 이제 전도가 된다니까 그거 좀 배우고 싶다 해가지고 같이 시작한 거지. И он тоже начал со мной обучение, так как говорил, что проповедование у него получается. 한두 번 딱 듣더니 다 알겠다는 거예요. И 2 раза я говорил, он сказал, что он все знает. 차라리 그냥 교재를 달래요. 그래서 교재 드렸어요. И говорит, лучше дай мне эту книжку, материал, и я дал. 그리고 연락이 없더라고요. 저도 잊어버리고 있었고. И не было звонка, и я тоже забыл о нем. 한참 있다가 어느 날 전화가 왔어요. И попозже мне пришел звонок. 근데 저한테 그런 거예요. 이 교재를 사용하다가 궁금한 게 있어서 묻고 싶다는 거예요. Говорит, я хочу спросить кое-что, я в ходе используя этот материал, у меня появился 그 교재 вопрос. 사용하고 있냐 했더니 지금 해봤다는 거예요. И я спросил, пользуется ли этим материалом, он говорит, да. 근데 성도님들이 너무 좋아한다는 거예요. Говорит, что верующим очень нравится. 아, 다행이라고 내가 그랬어요. Я сказала, что хорошо. 근데 문제는 내가 문제라는 거예요. Но, говорит, проблема во мне. 제가 궁금한 게 있다는 거예요. Говорит, у меня есть кое-что интересное. 그 교재에 사단의 존재, 막 천사 이런 얘기 있는데 나보고 조용히 이러라. 목사님은 믿어져요? 그러더라고요. Говорит, в этом материале говорится об ангелах и сатане. Говорит, пастор, вы верите в это? 그 내가 그럼 안 믿어지십니까? 그랬어요. И я спросила, разве вы не верите? 전달은 하는데 안 믿어진다는 거예요. Он говорит, вроде бы да, но вроде бы и нет. 근데 성도들이 막 그 듣고 막 너무 감사하다는 거예요. Но прихожане, слушая это, говорят, что они говорят спасибо. 막 변화가 된다는 거예요. И говорят то, что они меняются. 그래서 자기 걱정이 된대요. И говорят, что он переживает. 성도들은 믿어지는데 나는 안 믿어지니까 이걸 계속 해야 되나 말해야 되나 이게 걱정이라는 거예요. Говорит, что переживает, что верующие верят, но я сам не верю, и нужно ли мне с этим материалом давать слово или нет. 제가 슬쩍 물었어요. 목사님, 혹시 하나님은 믿어지십니까? И я спросил, пастор, верите ли вы в Бога? 그랬더니 그게 그러네요. 그러더라고요. И он засомневался. 자기도 잘 모르겠대요. Говорит, я сам не знаю. 그냥 직업인으로 있는 거죠. И это просто у него как профессия. 참 제가 그 말씀 듣다 답답하고요. 그 다음부터는 저한테 연락이 없어요. И после этого мы не созванивались. 이게 나하고 전화해봐야 본인이 더 부끄러진다고 해서 그런지 지금까지 연락이 없습니다. И до этого времени не было звонка, наверное, ему самому стыдно. 사두개인들 아주 똑똑했어요. Саддукеи были очень 안 умными, 믿었습니다. но они не верили. 여러분 유대인들이 똑똑한 건 여러분 좀 잘 알죠. Вы же знаете, то, что иудеи были очень умными. 전 세계에서 가장 많은 노벨상을 탄 사람들이 유대인입니다. И именно иудеи, которые по всему миру получили эти знания. 세계 금융을 움직이는 사람이 유대인이라고 합니다. И иудеи те, которые сейчас управляют этим миром. 세계 정치, 경제, 문화 모든 배후의 큰 손은 다 유대인입니다. И за всем финансами, культурой и всем большим стоят именно иудеи. 근데 사람들은 합니다. 그래서 유대인이 얼마나 참 성공한 사람들이냐 이렇게 얘기합니다. И поэтому люди говорят, насколько же иудеи люди, которые успешные. 근데 유대인의 역사를 공부하면요. 이들만큼 비참한 민족이 없었어요. Но если изучить историю иудеев, нет людей таких, как они, которые 이들은 그냥 жалкие. 고난을 당하는 정도가 아닙니다. 거의 학살을 당했어요. Они не просто перешли через страдания, они все умерли. 그리고 그것이 뭐냐 한두 번 어쩌다 일어난 게 아닙니다. 2000년간 끊임없이 학살을 당했어요. И в течение 2000 лет они находились в гонениях. 지금 저 전 세계에서 전쟁의 화약고라는 그 땅에서 살고 있습니다. И сейчас они живут на той земле, где происходят войны. 왜 그렇게 똑똑한데 왜 재앙은 막지 못할까요? Почему же они были такие умные, но не смогли остановить бедствие? 딱 하나를 몰라서 그렇습니다. Потому что они знали одну вещь. 인간의 재앙을 근본적으로 막을 수 있는 비밀인 복음을 몰라서 그래요. Они не знали об Евангелии, которое может остановить все бедствия. 인간이 가진 지혜가 아무리 뛰어나도 어느 날 다가올 재앙을 막을 만큼 지혜롭진 못한 И 거예요. насколько бы человек не имел много мудрости и знаний, он не сможет остановить бедствия, которые придут. 왜 그렇게 많이 배우고 그렇게 똑똑한 사람들이 인생에 왜 이렇게 고통당하십니까? Почему же люди проходят через многие страдания, именно те люди, которые добились успеха? 재앙의 근원을 알지 못하고 그 해답을 알지 못하기 때문에 그렇다. Потому что они знают причину бедствия и не знают способ разрешения. 자, 오늘 본문에 보면은 예수님의 부활의 문제를 놓고 이제 여기 보니까 대제사장들과 바리새인들이 말하는 게 나와요. И сегодня в кафедральном слове говорится о первосвященниках и фарисеев, которые говорили. 그들은 예수님의 부활을 일단 안 믿었죠. И они не верили в воскрешение Господа.
제자들이 그 시신을 도둑질하고 부활한 것처럼 거짓말을 퍼뜨릴 것이라고 하는 불안감 때문에 이걸 막아보려고 했던 겁니다. Они переживали, вдруг если ученики украдут тело Христа и скажут, что Он воскрес, и соврут. 그들은 나름 굉장히 머리를 썼어요. И они использовали свой ум. 경비병을 세울 만큼의 치밀한 준비를 한 겁니다. Они приготовились так, что даже поставили стражу возле гроба. 자, 이들이 이렇게까지 한 걸 보면은 나름 똑똑한 사람들이에요. И то, что они сделали именно так, они очень умные люди. 근본적으로 영적 세계를 전혀 믿지 않는 사람들이죠. В основной части люди, которые не верят в духовный мир. 자, 우리가 요한복음 11장으로 한번 돌아가서 봅시다. И давайте рассмотрим от Иоанна. 요한복음 11장은 어떤 얘기냐면요. 죽었던 나사로를 예수님께서 무덤에서 살려서 꺼낸 사건입니다. И от Иоанна 11 глава именно то событие, когда Иисус спас Назарея. 그때 나사로가 죽은 지가 시간이 좀 지나서 냄새가 났다 할 정도니까 부패된 시신을 예수님께서 말씀으로 살린 이야기가 요한복음 11장에 나와요. 11 глава от Иоанна говорится о том, что Иисус оживотворил именно Назарея, который умер и прошло около 10 근데 дней. 요한복음 11장 47절 48절에 보면 아주 놀라운 일들이 납니다. Но именно в 47 стихе говорится так. 대제사장들과 바리새인들이 공회에 모여서 의논을 합니다. И тогда первосвященники и фарисеи собрали совет. 이들이 뭐라고 하냐면 이 나사로가 죽었다 살아나는 일로 인해서 많은 사람들이 그 표적을 보고 지금 믿으려고 예수를 그리스도로 믿고 있으니 이게 큰일 났다. И говорят, что нам делать теперь, так как этот человек творит много чудес, и многие за ним следуют. 이걸 이대로 놔뒀다니 큰일 난다는 거예요. И говорят, что нельзя все это оставить так. 자, 그럼 이들 또 나사로가 죽었다 살아난 걸 믿었다는 거예요? 안 믿었다는 거예요? И говорится, что они верили в то, что Назарей умер или нет. 믿은 거예요. Они верили. 근데 그거를 인정할 수가 없는 거예요. Но они не смогли признать это. 이걸 그냥 놔두면 큰일 난다는 거예요. Они не хотели оставлять это просто так. 그러면서 재미난 얘기를 해요. И еще есть такое. 만약에 이들이 예수를 그리스도로 믿도록 놔두면 로마인들이 와서 우리의 땅과 민족을 빼앗아가리라. И если оставим его так, то все уверуют в него, и придут римляне и овладеют. 아니 왜 예수를 그리스도로 믿는 것과 로마가 우리의 땅과 재산을 뺏어가는 것과 무슨 관계가 있죠? И какая разница, то, что они следуют за Иисусом, и придут римляне и завоюют землю. 이들의 생각은 전부 다 육신적으로 이게 내게 도움이 되냐 안 되냐 이런 생각만 한 거예요. И они думали только о плотском, поможет нам ли это или нет. 예수 그리스도가 와서 죽은 자를 살리고 인간의 근원의 문제를 해결하고 하는 게 그거 중요하지 않아. 지금 우리 재산이 없어지냐 남느냐 이게 더 중요한 거야. 이렇게. И для них было важно именно плотское, а не духовное, то, что Христос пришел, чтобы спасти их грехи. 아, 예수가 그리스도요 인생의 근본 문제 해결한다. 그게 나하고는 아무 상관없어. И нету со мной никакой разницы, то, что Иисус есть Христос, и Он пришел разрешить мои проблемы. 우리에게 필요한 그리스도는 저 로마와 싸워서 저들을 막아내는 그리스도가 필요한 거지. 우리의 근본 문제 해결하는 그리스도가 필요한 게 아니야. 지금 이런 생각을 딱 한 거예요. И они говорили, что нам нужен Христос, который придет и разрешит именно наши политические проблемы. 예수님의 능력을 의심한 게 아닙니다. Они не сомневались в силах Иисуса. 이런 예수가 그들에겐 필요하지 않은 것뿐이에요. Такой Иисус был им не нужен. 그러면서 요한복음 12장 10절로 11절은 더 충격적인 얘기를 합니다. Но есть такое еще слово от Иоанна 12 глава 10 по 11 стих. 대제사장들이 나사로까지 죽이려고 모의하니라 이렇게 나와요. И первосвященники же положили убить и Лазаря. 아니 저놈이 죽었다 살아나가지고 지금 예수 믿겠다고 사람들이 막 몰려드니까 안 되겠다. 나사로 또 죽여버리자. 이제 죽었다 극적으로 살아난 건데 그 사람을 이들이 또 죽일 생각을 하고 있는 거예요. 그 나사로가 그걸 들었으면 옥장이 무너질 일일 거예요. И Лазарь умер и ожил, но они заново хотели убить Лазаря, так как после него начали много людей следовать. 이 사람은 누군가가 죽었다 살아나는 그 엄청난 사건과 축복이 중요한 게 아니에요. И здесь говорится не о том, что он умер и ожил. 이들의 관심은 누가 살고 죽고가 아무 상관없어요. И для них не было разницы, кто умрет и кто оживет. 내게 이익이 되느냐 아니냐는. И поможет ли это мне? 나한테 이익이 되면 죽은 자도 살리고 싶지만 나한테 손해가 된다 그러면 산 자도 죽여야 되는 거예요. И если это приносит ко мне пользу, то нормально, то если нет, нужно убить того, который даже ожил. 이게 여기에 나온 게
영적인 걸 믿는다는 바리새인들이 하는 짓입니다. И это поступки фарисеев, которые говорили, что они верят в духовное. 사두개인들은 아예 영적인 걸 안 믿었다고 하지만 여기 바리새인들 그것도 믿었다는데 믿은 자들이 하는 행동은 사두개인들과 다를 바가 없는 똑같은 거예요. И скажем, что саддукеи в основном не верили, но фарисеи те люди, которые говорили верили, но их не поступок такой. 능력을 믿느냐 안 믿느냐 하는 거 아무 상관없어요. И нету разницы, верят ли в силу или нет. 복음을 이해 못하면 다 똑같은 거예요. Если не понимать Евангелие, то все одинаковые. 복음을 이해 못한다는 것은 아무것도 모른다는 것과 똑같은 겁니다. И то, что не знать Евангелие, это говорится о том, что не знает ничего. 오늘 우리는 인생의 가장 중요한 근본 문제를 정확히 알고 그 해답자인 그리스도를 알아야 할 줄로 믿습니다. И я верю в то, что сегодня мы познаем об Евангелии и о Христе, который разрешил все. 정말 많은 사람들이 신앙생활을 한다고 하는데 진짜 복음만 관심 없고 나머지 너무 관심이 많아요. И очень много верующих людей в этом мире, которые не знают Евангелия, но все остальное им все нужно. 그래서 온갖 일에 다 개입하고 아는 척해요. 근데 복음만 몰라. И они делают вид, что они знают, но они не знают. 돈 버는 얘기하면 눈이 반짝반짝하고 성공하는 얘기하면 눈이 반짝반짝. 근데 복음만 몰라. И их глаза открываются только тогда, когда говорится о успехе, о деньгах. 그래서 결국은 재앙 맞는 거예요. И в заключение получают 결국은 아무것도 안 되는 проклятие, 거예요. и ничего не получается. 그 똑똑하다고 한 유대인들 아무것도 한 게 없는 거예요. И иудеи, которые были такими умными, ничего не 오늘 получилось. 우리 신앙생활하면서 이런 착각하지 않아야 할 줄 И 믿습니다. я верю в то, что сегодня мы не будем 가장 заблуждаться. 중요한 걸 놓치고 다른 거 잘해봐야 다 쓸모없는 거예요. И нельзя ухватиться за неважное. 그래서 예수님은 마태복음 13장 13절에서 이런 말씀했어요. И поэтому Иисус от Матфея говорит так. 그들은 보아도 보지 못하고 들어도 듣지 못하고 깨닫지 못하는구나. От Матфея 13:13, потому что говорю им, то, что видит, не видит, то, что слышит, не слышит, и не 뭘 разумеет. 본다고 믿는 거냐? 그렇지도 않다는 거예요. И если то, что человек видит, он поверит, это 우리 не так. 같으면요 나사로가 죽은 자가 살아난 걸 보면요 난리 나가지고 이야 할 텐데 그것도 믿음의 내용이 될 수 없다라는 거예요. И то, что Лазарь, который умер, ожил, они даже не верили в это. 내게 이익이 되느냐 아니냐 다 여기에 관심만 있는 거예요. И у людей интерес, приносит ли мне это пользу или нет. 그건 그리스도에 대한 근원적 오해가 만든 거죠. И это заблуждение о Христе. 그리스도를 단순히 내 인생에 눈에 보이는 문제에 이익이 되는 존재로만 단다면 근본 문제를 해결 못 받습니다. И нельзя смотреть на Иисуса так, как он, то, что он принесет мне пользы 이 какие-то. 사두개인들과 바리새인들도요 그리스도를 원했던 사람들이에요. И фарисеи, саддукеи, те люди, которые желали Христа. 이 사람들도 메시아가 대망 메시아를 오기를 원했어요. И это те люди, которые желали, чтобы Мессия пришел. 그러나 그 근본 내용은 달랐어요. Но их не основная часть была другим. 그래서 예수님께서 가이사라 빌리포 지방에 갔을 때 물었던 거예요. 저들이 나를 누구로 하느냐? И поэтому, когда Иисус пошел в Кесарию, спросил, за кого они меня принимают? 많은 사람들이 예수님을 믿는다고 따라오는데 과연 어떻게 생각하고 나를 믿는지 한번 가서 점검해봐라. И идите спросите, многие люди за мной следуют, но спросите, как они верят в меня. 여러분 우리는 그 내용을 너무 잘 알고 있습니다. И мы знаем это содержание хорошо. 마태복음 16장 14절에 이렇게 나오죠. От Матфея 16:14 говорится об этом. 더러는 세례 요한, 더러는 엘리야, 어떤 이는 예레미야나 선지자 중에 하나라고 하나이다. 이렇게. И говорится, кто-то принимает за как Иоанна Крестителя, кто-то как за Иеремию. 우리는 세례 요한 하면요. 예수님이 오시는 길을 안내한 분이라고 우리는 믿지만 유대인들에게 세례 요한은 의로운 일, 좋은 일 하다가 순교당한 사람으로 여겼거든요. И для иудеев Иоанн Креститель был тем человеком, который помогает делать добро. 우리가 엘리야 그러면 정말 오실 메시아를 예언하고 이 시대의 재앙과 그 나라의 멸망을 경고한 분으로 알지만 이스라엘 사람들은 그렇게 이해하지 않았어요. 신비한 일을 하는 분이라고 여겼거든요. Мы знаем Илью как человек, который предсказал о Мессии, который придет, а для иудеев это был человек, который делает какие-то мистические дела. 에레미야는요. 감옥에서 평생을 거의 감옥에서 살다시피 할 만큼 그렇게 살다 고난당해요. 복음 때문에. 그리고 그 나중엔 애굽에 가서 순교한 사람입니다. 그러나 이스라엘 사람들의 에레미야는요. 늘 민족을 위해서 눈물 흘리고 불쌍한 사람 보면 애통해하는 그런 사람으로 이해했어요. А для иудеев Иеремия был тем человеком, который плакал из-за народа. 선지자 중에 하나라고 하는 것은 늘 교훈, 뭐 좋은 말 하고 가리키고 교양을 세우고 이걸 가리키는 사람들이 선지자라고 생각했어요. А то, что почитали его одного как из пророка, то, что думали, то, что он человек, который учит хорошему. 이렇게 예수님을
엉뚱하게 해석하고 다녔다는 거예요. И это те люди, которые неправильно знали о Иисусе. 그러니까 오늘날 많은 사람이 예수님을 믿는다, 복음을 믿는다 하지만 그 내용을 들어가면 다 자기 나름대로 믿는 거예요. 자기 소견대로. И по сей день, когда мы спрашиваем людей, они говорят, что я верю в Иисуса, но они верят так, как они хотят. 다 나에게 도움이 될까, 이익이 될까, 그것도 전부 다 육신적인 거. 이런 식으로 생각하는 경우가 너무 많다. Они верят именно по плоскому, то, что приносит ли это мне какую-то пользу или нет. 유대인들에게는 보편적인 유대인들은 그리스도 하면은 정치적 지도자로 여겼습니다. И в основном, когда говорили Христос, иудеи думали, что какой-то политический Христос. 그래서 아까 요한복음 11장에서요. 로마가 우리의 땅과 우리 민족을 빼앗을지 모른다 하고는 그 생각한 거는 이걸 막아낼 지도자가 우리에겐 필요해 이렇게 생각한 거예요. И поэтому от Иоанна в 11 главе то, что они говорят, что римляне придут и заберут землю, то, что они хотели того, который спасет их. 그런 생각을 한 믿음도 나름 믿음이긴 해요. Это тоже вера в какой-то степени. 오늘날 성도들이 교회 와서 막 찬송도 하고 기도도 하고 헌신도 합니다. 근데 그 나름대로 믿음이 있긴 있을 거예요. 그러나 그 내용을 잘 봐야 돼요. И на это дело очень много верующих, которые приходят в церковь, восхваляют, слушают слово, но нужно посмотреть глубже. 그게 정말 성경에 말하고 있는 그 그리스도, 인간의 죄와 사단과 지옥의 저주를 해결하신 그리스도를 말하는가? 잘 봐야 돼요. Нужно рассмотреть, правда ли этот человек приходит в церковь именно потому, что знает именно о Христе, который говорится в Библии. 그게 아니라면 그는 사실은 우상 숭배하는 겁니다. И если это не так, значит, этот человек занимается идолопоклонством. 단어가 똑같다고 해서 내용이 똑같지는 않아요. То, что слово одинаковое, не значит то, что содержание одинаковое. 통일교에서 말하는 통일이나 북한에서 말하는 통일이나 우리가 말하는 통일, 단어는 같으나 내용은 달라요. И религия, то, что мы говорим здесь или в других странах, слова одинаковые, но 다 содержание 예수 그리스도 другое. 말한다고 다 똑같지 않습니다. То, что все люди говорят об Иисусе Христе, не говорится, что все 다 다를 수 одинаковое. 있어요. Все может быть по-другому. 성경에 말하고 있는 하나님이 우리에게 주신 그 선물 그리스도를 정확히 알아야 믿음이 성립되게 되는 줄로 믿습니다. Я верю, что вера появляется только тогда, когда мы познаем Иисуса Христа, который говорится нам в Библии. 구약 성경에는 수도 없이 메시아에 대한 이야기가 기록되어 있어요. И в Ветхом Завете очень много написано именно о Мессии. 창세기 3장 15절에서 아담과 하와가 타락해서 저주에 입맞을 때 답으로 준 거예요. 여자의 후손이 와서 뱀의 머리를 짓밟을 И 것이다. когда человек согрешил, отошел от Бога, было дано такое слово, Бытие 3:15. 이스라엘 백성이 400년간 노예로 있을 때 준 답입니다. 희생제사 그 어린 양의 피를 문설주에 발라라. 이게 그리스도를 상징하는 И 겁니다. также говорится о жертвоприношении, Исход 3:18. 이스라엘 백성들이 이제 나라가 거의 망해가고 희망이 없고 그야말로 사면 초가에 있을 때 위기 속에 있을 때 이사야가 준 겁니다. 처녀의 아들이 와서 우리를 하나님과 만나게 임마누엘을 하게 할 것이다. И даже когда у Израиля не было ни одного шанса выжить, было дано такое слово от Исаия 7:14, Иммануил. 거기에 정적인 군사 지도자를 말한 적이 한 번도 없어요. И здесь не говорилось ни одного раза о воине, который придет. 이스라엘 백성이 400년간 노예를 당하는데 그때 어마어마한 영웅이 나타날 거라 그 말을 하지 않았어요. 양의 피를 발려라 그랬어요. И не говорилось тогда, когда что придет воин, который все это разрешит, говорилось, что Агнец придет. 이사야 9장 6절은 이렇게 말하고 있습니다. От Исаия 9:6 говорится так. 한 나이가 우리에게 낳고 한 아들은 우리에게 주신 바 되었는데 그의 어깨에는 정사를 메었고 그의 이름을 기묘자라 모사라 전능하신 하나님이라 영존하시는 아버지라 평강의 왕이라 할 것이니라. Ибо младенец родился нам, сын дан нам, чудный советник, Бог крепкий, Отец вечности и князь мира. 영세전부터 우리에게 약속한 그분이 올 것이다. И придет тот, который был обещан нам до сотворения этого мира. 그분은 지혜의 왕이시며 그는 우리에게 그야말로 행복한 우리의 인생의 그 환타스틱한 축복을 줄 것이며 이렇게 얘기하고 И 있어요. говорится, что придет тот, который даст нам большие благословения. 그는 영원히 존재할 것이며 우리에게 진정한 평강을 줄 것이다. 이렇게. И только Он может дать нам абсолютный мир. 에레미야 33장 15절로 16절도 이렇게 얘기되어 있습니다. Также от Иеремии 33:15 говорится так. 그날 그때 내가 다윗에게 한 공의로운 가지가 나서 그 땅을 정의와 공평으로 실행할 것이니라. И в те дни, и в то время возвращу Давидову отрасль. 이사야 53장 5절로 6절은 더 명확하게 설명하고 있어요. И даже от Исаия 53:5 говорится так. 그가 찔림은 우리의 허물 때문이요 그의 상함은 우리의 죄악 때문이라. Но Он изъявлен был за грехи наши, и 고난당한 그리스도를 아주 명확하게 설명하고 있습니다. здесь говорится о Христе, который пройдет через страдания. 그러면서 마지막에 여호와께서 우리의 모든 죄악을
그에게 담당하셨느니라. И последним говорится то, что и Господь возложил на него грехи всех нас. 성경은 초지일관 그리스도가 오야만이 인간의 근본 저주와 재앙을 끝낸다고 하는 것입니다. И Библия говорит, что придет только Христос, и только тогда возможно закончить все бедствия человечества. 왜 하나님은 이스라엘 백성에게 세 가지 절기를 그토록 지키라고 했을까요? Почему же Господь сказал израильскому народу почитать именно эти три праздника? 세 가지 절기를 지키라고 하는 것은 그 절기가 갖는 의미 때문에 그랬습니다. И это из-за именно значения этих трех праздников. 그게 이스라엘 백성을 살리는 길이라는 거거든요. И это дорога, которая спасет израильский народ. 6월절, 오순절, 수장절입니다. Это Пасха, День Пятидесятницы и праздник 이걸 Пасхи. 유대인들이 이해를 못해가지고 또 절기주의로 빠져버린 거예요. И иудеи не понимали это, они еще впали в свой мир. 할례를 하라고 해서 그냥 할례만 하면 안 돼요. 마음의 할례를 하라. 이 말이 왜 나오는지를 알아야 되거든요. И нужно понимать, то, что говорят, нужно делать обрезание, они только по плоскому делали, но не понимали душевное. 사무엘상 15장 22절에 이런 말씀 있잖아요. И даже от первой книги Царств говорится так. 순종이 제사보다 낫고 듣는 것이 순양의 기름보다 나으니라. И то, что нежели все сожжения и жертвы столько же 이게 뭐냐면 приняты. 다시 또 제사하라, 절기를 지키라 했더니 그 행위에 빠진 사람들한테 주는 경고예요. И это то, что Господь предупреждал тех людей, которые впали в поступки. 그 의미는 모르고 그 형식만 붙잡고 있으니 참 안타깝다 이 얘기잖아요. Говорится то, что они знали только именно с поверхности. 호세아 6장 6절에도 이렇게 말씀하고 있습니다. И даже Осия 6.6 говорится так. 나는 인애를 원하고 제사를 원하지 아니하니라. 번제보다 하나님을 아는 것을 원하노라. Ибо я милости хочу, а не жертвы и боговедание более, нежели все 이 жены. 말은 하나님께서 인생에게 주는 지금 답을 설명하는데 이 사람들이 답을 이해를 못하고 엉뚱하게 붙잡아서 하는 소리예요. И это потому, что люди хватились за неправильное здесь. 6월절이 뭡니까? Что такое Пасха? 인간에게 구원을 주시는 하나님의 비밀을 설명하는 거예요. Говорится о Божьей тайне, которая даст спасение людям. 피제사의 비밀을 말하는 거잖아요. Говорится о тайне жертвоприношения. 오순절은 뭔가요? А День Пятидесятницы. 광야길을 가면서 하나님이 우리와 불기둥과 구름기둥으로 함께 하시는 임마누엘을 설명하는 거잖아요. Говорится об Иммануила, который Бог вместе с нами, когда мы идем по пустыне. 수장절이 뭔가요? А праздникующий какое значение? 영원히 우리의 미래를 보장하신 하나님의 그 약속을 말하는 거예요. Говорится о Божьем обещании, которое обещал нам наше будущее. 이것을 안다면 우리는 이 땅에서 가장 행복한 자요, 가장 축복된 자라는 И 얘기예요. человек, который знает эти три праздника, самый счастливый человек. 이것을 알아야 비로소 우리가 저주와 재앙에서 빠져나온다는 얘기를 하고 있는 거거든요. И здесь говорится, что зная это, мы можем выйти из проклятий и бедствий. 근데 이게 영적인 거기 때문에 알아듣는 사람이 별로 없는 И 거예요. так как это духовное, поэтому очень мало людей, которые понимают. 당장 눈에 있는 거 떡 하나 주면 그게 좋은 줄 알지 그렇지 않습니다. Они думают, что хорошая это вещь, которая сейчас мне дается. 예수님을 따랐던 사람들이 예수님께 그러잖아요. 우리한테 오병이어 기적 계속해 주세요 이렇게 얘기해요. И люди, которые за Иисусом следовали, которые говорили, покажи нам чудеса. 그러면서 예수님이 그러죠. 만나를 광야에서 먹였지만 그거 다 썩은 거였다. 썩을 거였다. 진짜 영적인 것을 만나를 통해서 영적인 걸 이해했어야 되는데 그 인간들이 그걸 이해 못하고 육신적인 것으로 만족했기 때문에 다 망한 거다. 이 얘기를 한 거예요. Говорится о том, что люди говорили то, что дай нам ману, но Господь сказал, я хочу вам дать наивечное, но они не 당장 хотели. 육신적으로 보이는 건 껍데기라는 거예요. И то, что плоское сейчас, видимо, глазам, это все кажется. 본질을 알아야 되는 거예요. Нужно знать основное. 하나님께서 왜 만나를 줬는지 그 본질을 깨달으라는 거거든요. Нужно понимать, почему же Бог тогда дал манну. 근데 오병이의 기적을 보여주니까 백성들이 그 의미를 또 이해 못하고요. 먹는 것도 따라다니는 거예요. И когда Господь показал чудеса на 5000 человек, они следовали за ним и из-за этого только. 여러분, 우리에게 최고의 응답과 최고의 축복이 뭔가요? И что же такое для нас наилучший ответ? 무엇이 최고의 응답이고 무엇이 최고의 축복인지 한번 우리는 말씀을 통해 점검할 필요가 있어요. И нам необходимо через Слово проверить, что такое истинное, настоящее благословение и ответ. 창세기 12장 2절에서 3절에서 하나님은 아브라함에게 이렇게 얘기합니다. И в Бытие Господь говорит Аврааму так. 네가 복이다 이렇게 얘기해요. Говорит, что ты источник благословения. 갈대 우르를 떠나라 그러면서 하는 얘기가 네가 복이다. И говорит, иди сейчас в ту землю, куда я 네가 복 скажу. 자체다 이렇게 얘기해요. Говорит, ты сам являешься 좀 благословением. 아브라함이 무슨 어마어마한 재산이 생기고 어떤 성공을 하고 아니 그거 없어요. 그냥 내가 너를 지명하여 불렀다는 것 자체가 너는 복이라는 거예요. И Господь сказал, что ты являешься благословением, потому что он имел какое-то с собой в руках кое-что, а то, что
ты сам являешься. 여러분, 뭐가 최고의 응답입니까? И спрошу вас, что такое наилучший 하나님이 ответ? 여러분을 택하여 부른 것이 최고의 복이에요. Наилучшее благословение то, что Бог вас избрал и призвал. 그래서 아브라함에게 말합니다. 네가 복의 근원이다. И поэтому Господь говорит Аврааму, ты источник 넌 복 благословения. 자체다. Ты сам являешься 너로 인하여 благословением. 만민이 이 복을 알게 될 것이다. И через тебя многие народы познают. 여러분이 돈을 많이 벌었다고 만민이 감동할 것 같습니까? Разве если будете много зарабатывать, многие люди будут за вами следовать? 여러분이 성공하면 만민이 감동할 것 같습니까? Или если вы добьетесь успеха, многие люди будут смотреть на вас в эмоциях? 주변이 질투하지 감동은 안 해요. Они будут только завидовать, но не будут запечатлеваться. 여러분이 하나님과 함께하면 만민이 복을 받습니다. И если вы вместе с Богом, то весь народ будет запечатлеваться. 요셉이 보디발 집에 가서 성공했기 때문에 보디발이 감동한 게 아니라니까요. И Иосиф, когда был у дома Патифара, не из-за этого он добился успеха. 아니 보디발은 그 보디발 집의 주인인 거고 요셉은 그 집의 노예였다니까. Он был просто рабом в доме Патифара. 근데 보디발이 요셉 보고 왜 감동했죠? 그가 가지고 있는 복 자체를 본 거예요. Но почему же Патифара запечатлился, смотря просто на Иосифа, он увидел то, что он является благословением. 하나님과 함께하는 그 자체가 복이라니까요. Он понял то, что вместе с Богом это и есть благословение. 애굽의 최고 통치자 절대 군주 바로 왕이 요셉 보고 감동을 했으면 너 같은 자를 내가 본 적이 없다. 감동했어요. И владыка Египта, сам фараон, сказал, что я не видел человека, который был запечатлен Духом Божьим. 요셉을 보고 바로 왕이 네가 복이구나, 네가 복된 사람이구나 이런 И 얘기했거든요. фараон, смотря на Иосифа, сказал, ты благословенный. 그러면 요셉이 바로 왕보다 대단한 권력을 가졌거나 대단한 재물을 가졌기 때문에 네가 복이구나 했습니까? 아니에요. Разве Иосиф тогда имел очень большую силу? Это не так. 하나님과 함께하는 그 자체를 바로 왕은 깜짝 놀란 거예요. И фараон понял то, что имеет Иосиф. 많은 사람들은 세상의 영웅이나 성공자를 보고 또 강대국을 보면서 부러워하거든요. И многие люди, смотря на героев и те, которые добились успеха в этом мире, завидуют. 그 많은 영웅들이 강대국이 어떻게 사라졌는지를 아셔야 됩니다. И мы должны знать, как все эти империи и герои исчезли. 그래서 하박국 선지자가 하나님께 이렇게 질문하잖아요. И поэтому здесь говорится так. 악인들이 저렇게 흥황하는데 하나님은 도대체 뭐 하고 있습니까? 이렇게. И в Аввакуме 3:17 говорится, что многие люди делают зло. 그때 하나님이 하박국한테 이렇게 얘기합니다. И тогда Господь сказал Аввакуму так. 역사를 봐라. Посмотри на историю. 나라와 나라를 봐라. Смотри на народ. 너는 놀라고 또 놀랄 것이다. И ты удивишься. 그렇습니다. 놀라고 또 놀랄 것이다. И это так. 잘 보세요. Посмотрите 다 어떻게 хорошо. 됐나? Как все получилось? 과연 그 악인들이 성공했겠냐? Добились ли успеха эти злые люди? 그 악인들이 행복을 누렸겠냐? И были ли счастливы эти люди? 나라를 보고 역사를 보면 놀라고 또 놀랄 것이다. И смотря на историю и на страну, человек удивится. 하옥이 두 번째 얘기합니다. И во второй раз. 그러면 악인들이 저렇게 흥황하고 의인들이 고통당할 때 왜 하나님은 그거를 나타나서 도와주지 않으십니까? И почему же, Господь, ты не явишься и не поможешь этим людям? 그때 하나님이 하박국에게 이렇게 얘기합니다. И тогда Господь говорит Аввакуму так. 내 말을 가슴에 새기고 달려가면서도 보도록 해라. И мое слово положи в свое сердце. 하나님의 말씀을 돌판에 새기고요. 달려가면서도 볼 수 있도록 하라는 거예요. И делай так, чтобы тогда, когда ты бежишь, чтобы люди могли увидеть это слово. 이게 답이라는 거예요. И это ответ. 하나님의 말씀 안에 답이 다 있다라는 거예요. Говорится, что внутри Божьего Слова есть все ответы. 인생의 진정으로 답은 영원한 답 속에서 봐야 할 줄로 И 믿습니다. я верю в то, что ответ всей нашей жизни находится внутри наивечного ответа. 그래서 하박국서 3장 17절로 18절에 이렇게 고백을 합니다. И поэтому от Аввакума 3:17 есть такая исповедь. 이게 열매, 눈에 보이는 열매가 중요한 게 아니구나. И это не важен плод, который виден глазам. 내가 하나님께 구원받았다는 것이 최고의 응답이구나. Наилучший ответ оказывается то, что я получил призвание 그 от Бога. 유명한 고백을 이렇게 합니다. И это такая исповедь. 비록 무화과 나무가 무성치 못하고 포도나무에 열매가 없으며 감람나무에 소출이 없으며 밭에 먹을 것이 없으며 우리의 양이 없으며 외양간에 소가 없을지라도 나는 여호와로 말미암아 즐거워하며 나의 구원의 하나님으로 말미암아 기뻐하리로다. И 3:18 говорится, но и я тогда буду радоваться о Господе и веселиться о Боге спасения моего. 이러면 끝난 거 아닙니까? И здесь все заканчивается. 이게 사단이 어떻게 공격하겠어요? И как может сатана атаковать тогда? 지금 사람들은요, 무화과 열매가 어떠냐, 포도나무 열매가 어떠냐, 감람나무의 소출이 어떠냐,
우리의 양떼가 어떠냐 소떼가 어떠냐가 외치 아니라 나를 구원하신 여호와로 말미암아 나는 기뻐하고 즐거워하리라. И сейчас многие люди интересуются о винограде, расцвела ли смоковница или нет, но он говорит, что я буду радоваться о Господе. 스바냐 3장 17절은 이렇게 외치고 있습니다. И та же Сафония 3:17 говорится так. 하나님의 지상 최고의 목적이라는 것은 구원이다. 이렇게. И большая цель Бога — это спасение. 너희 하나님 여호와가 너희 가운데 계시니 그는 구원을 베푸실 전능자이시니라. 그가 너로 말미암아 기쁨을 이기지 못하며 너를 잠잠히 사랑하시며 너를 말미암아 즐거이 부르며 기뻐하리로다 하시리라. Говорится, что Господь Бог твой среди тебя, Он силен спасти тебя. 하나님이 우리를 향하여 우리가 어떤 일을 많이 했다, 어떤 헌신을 엄청 했다, 그래서 하나님 기뻐하냐? 아니라는 거예요. И Бог радуется смотреть на нас не тогда, когда мы делаем какие-то большие дела. 내가 너에게 구원을 베풀었고 너는 나의 자녀가 된 그것만으로 하나님은 행복하고 기쁘다는 거예요. То, что я призвал тебя, ты стал чадом Божьим, получил спасение, этим я рад. Господь сам говорит так. 뭐라고 표현하냐면 그 기쁨을 이기지 못할 만큼 행복해 한다는 거예요. И Господь счастлив так, что не сможет ничто победить это. 말씀을 맺습니다. Я дам заключение. 그래서 오늘 우리가요, 오직 복음의 답을 내려야 할 줄 믿습니다. И я верю, что сегодня мы поставим ответ. 그래서 세 가지 집중을 여러분이 꼭 한번 응답받기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы получили ответ именно на 3 концентрации. 우리가 제한적 집중을 좀 생각해 보셔야 돼요. Нам необходимо задуматься об ограниченном 복음 концентрации. 아닌 것에 우리는 얼마나 많이 흔들리고 있었나. И насколько же мы колебаемся туда, где нету Евангелия. 틀린 것을 골라내야 돼요. И нужно убрать неправильно. 그거를 알기만 해도 응답은 시작됩니다. И то, что человек сам знает это начало ответов. 두 번째는 선택적 집중이에요. Во-вторых, это концентрация в добровольное время. 하나님이 내게 주신 것을 내가 거기에 집중해야 돼요. И нужно сконцентрироваться на то место, что мне дал Бог. 하나님이 우리에게 뭘 주셨죠? Что нам дал Бог? 여러분, 하나님 우리에게 너는 내 것이라 내가 너를 지명하여 불렀나니 너는 내 것이다. 그래서. Господь говорит, я призвал тебя, ты мой. 하나님이 이렇게 합니다. 나는 너희 아버지가 되고 나는 너희 하나님이 되며 너는 나의 자녀라. Господь говорит, я твой Бог, твой Отец, а ты мое чадо. 여러분, 하나님을 아버지라고 한다고 하는 것은 어마어마한 겁니다. И наилучшее большое явление то, что мы можем говорить Богу Отец. 나의 신분과 권세가 바뀌었다는 거잖아요. Говорится о том, что наше положение и статус изменился. 여기에서 해방이 돼야 되는 거예요. 이게 해방의 시작입니다. И это начинание разрешения. 많은 사람들은요, 인간적 관계의 끈을 끊지를 못해요. Многие люди не могут закончить отношения с какими-то людьми. 내 아버지, 내 어머니, 내 자녀 이 관계가요, 좋을 땐 좋지만 안 좋을 땐 거기서 상처 다 받는 거거든요. То, что это мой ребенок или мой отец, в основном люди получают здесь раны. 그 끈은 우리에게요, 끊임없이 우리를 올무로 만들어 버립니다. И эта связь, получается, делает так, чтобы мы попали в сеть. 다윗이 이런 얘기를 했어요. И Давид говорил так, 시편 27편 10절에서 Псалом. 내 부모는 나를 버릴지라도 여호와는 나를 영접하리라. Даже если мои родители меня бросят, я буду вместе с Господом. 그렇다고 아버지를 뭐 미워하고 뭐 그렇단 말이 아닙니다. Если так не знаешь, что нужно ненавидеть своих 하나님의 관계가 그게 본질적인 관계라는 거예요. И настоящая связь это с 이 Богом. 관계가 정말 누려지면 나머지 관계들은요, 내가 도와줄 분 관계고 살릴 관계지 거기서 의존해가지고 상처받고 이렇게 할 필요가 없는 거예요. А все остальное не нужно от людей получать какие-то раны или надеяться на них. 하나님과의 관계가 회복되어야 올무에서 빠져나오고 고리에서 잘라지는 겁니다. И нужно восстановить отношения с Богом, только тогда возможно выйти из сетей. 많은 사람들이 사람 관계의 올무를 끊지 못해서 거기서 상처받고 거기서 시험 들고 거기서 잡혀서 거기서 괴로워하고 있는 거예요. Многие люди не могут оборвать связь с ненужными людьми, поэтому на этом месте получают раны и начинают колебаться. 여러분이 정말 내가 하나님 자녀가 된 그 사실에 대해서 집중하면 그때부터 진정한 삶의 해방이 시작될 줄 믿습니다. Я верю, что если вы будете наслаждаться именно вместе с Богом, то у вас начнется именно выход. 그러니까요, 요셉이 하나님과의 관계가 너무나 명확했기 때문에 형제들로부터 배신당한 배신이라고 생각을 안 한 거예요. И поэтому, так как у Иосифа была с Богом точная связь, поэтому даже когда его братья продали,
он не получил 그 раны. 아버지가 자기를 그 노예에서 빼줄 수 있는 능력 없는 무능한 아버지예요. 그걸 해결해 줄 수 있는 능력이 없어요. 그러나 그런 아버지 때문에 요셉은 상처를 받아본 적이 없어요. И так как у отца не было никакой силы помочь выйти из рабства Иосифу, но он все равно не получал раны. 이 하나님과의 관계가 약해버리면 사람은 사랑 관계에 집착할 수밖에 없습니다. Если связь вместе с Богом будет очень слабой, человеку нет выбора, как только надеяться на человека. 부모님이 나한테 서운하게 했다 이렇게 말하는 것 자체도 이미 하나님 관계가 안 돼 있는 거예요. То, что ребенок говорит, я вот из-за своего родителя так, значит, у него связь с Богом плохая. 남편이었더니 아내가 하나님과 관계가 명확하지 않아서 그런 거예요. Или если моя жена так, или из-за мужа такая проблема, значит, у этого человека связь с Богом не восстановилась. 그래서 예수님이 그 얘기했잖아요. Поэтому Иисус говорит так: 내가 너 신랑이다. я твой муж, 너는 내 신부고. ты моя невеста. 그러면 결혼 생활 된 거 아니냐? И если так, то жизнь в 내가 браке 네 все получилось. 신랑이라니까. Я буду твоим супругом. 내 인생을 다 내가 보호해주고 지켜주고 다 할 거라니까. И Господь говорит, я буду охранять тебя. 그 힘없는 신랑한테 의지하지 말고 힘 있는 나한테 의지해 이 말이에요. Говорится, невзирая на мужа, которого нету, ничего сделать не сможет. 그 무능한 신랑 보고서 맨날 왜 신랑이 저렇게 능력이 없냐고 그 상처받지 말라니까. И Господь говорит, не получай рано твоего мужа, который не в силе что-то тебе сделать. 호세아서 아십니까? Знаете ли Осии, что говорится? 호세아의 아내가 어떤 여자죠? И какая же жена была у Осии? 고멜이라는 여자였어요. Это была такая жена. 아, 음란한 여자예요. Это была жена блудница. 결혼하기 전부터 이미 음란했어요. До того, как она вступила в брак, она уже была 근데 блудницей. 결혼했는데 아이 낳는데요. 다른 남자한테 팔려갔어 또. Но она родила, вышла замуж, но все равно изменяла. 호세아가 가지고 돈 주고 그 여자 다시 돈 주고 데리고 와요. И Осия дал денег и обратно купил свою жену. 호세아가 обратно. 뭐라고 한지 아세요? И знаете ли, что сказала Осия? 내 사랑하는 여인아 이렇게 얘기해요. Сказала, моя любящая жена. 이야 진짜 고멜을 보통 남자 같으면 이럴 때 내 사랑하는 여인아. Обычный мужчина бы сделал по-другому, но он сказал, моя любящая жена. 그게 뭘 얘기하는 겁니까? О чем это говорится? 아 고멜 그 호세아라는 사람이 굉장히 이게 진짜 막 성인이고 인품이 훌륭하고 사랑이 넘치는 남자구나 이걸 얘기하는 겁니까? Говорится о том, что у Осии разве такое сердце большое было? 그 호세아는 하나님을 상징하는 거거든요. И это Осия обозначал Бог. 그리스도를 나타내는 겁니다. И это говорилось именно о Христе. 하나님은 그런 사랑을 하신다는 거예요. И говорится, что Господь любит нас 내가 так. 아무리 악하고 잘못해도 끝까지 나를 사랑하고 지키시는 하나님. Бог, насколько бы я ни делал много ошибок и зло, Бог все равно вместе со мной. 그 예수님이 на의 구세주가 되는 거예요. И этот Иисус становится моим спасителем. 이 결론이 나야 해방되는 거예요. И нужно поставить на этом заключение, 이 только 결론 так 안 можно 나면요. выйти. 끊임없는 올무 속에서 상처받다 가는 겁니다. И если не будет заключения, то человек будет без конца находиться в этих сетях и получать раны. 그렇다고 오늘 집에 가더니 아 이거 당신 껍데기고 난 주님하고 결혼했어 이렇게 또 외치지 말고 그건 너무 수준 낮은 식이고 내 마음이 그래야 된다는 거예요. И вы должны правильно понять то, что я сейчас вам говорю. 하나님은 나의 아버지시고 То, что Господь мой 주님은 Отец, 나의 남편이시다. а также Бог мой 그 옆에 있는 супруг. 남편이 잘하고 못하고 항상 옆에 있는 것만으로도 감사하고 그냥 고마운 거다. А мой плотской муж, неважно, хорошо он делает или нет, благодарю за то, что он вместе со мной. 오늘 말씀이 좀 깨달아지길 주님 축원합니다. Мне Господь желает, чтобы вы сегодня правильно поняли слово. 이게 선택적 집중의 비밀이에요. И это тайна концентрации. 원대세 집중의 속으로 들어가야 됩니다. И нужно войти глубже в концентрацию единства. 교회의 축복 속으로 들어가야 돼요. Нужно войти в благословение церкви. 여러분, 교회는요, 하나님이 음부의 권세를 이길 수 있는 최고의 시스템을 세운 게 교회예요. И церковь то место, где никакая сила ада врата не одолеют. 바요나 시몬아, 네가 복이 있도다. 그렇게 하면서 주신 것이 교회의 축복을 줬어요. И Господь дал Петру, и говорит, Симон, Петр, блажен ты, и поставлю на твоем церковь. 반석에 내 교회를 세우리니 음부의 권세가 이기지 못하리라. И Господь говорит, что никакие врата ада не одолеют эту церковь. 사랑하는 성도 여러분, 이 교회라고 하는 것은 단순히 인간적인 관계 이걸 말하는 게 아닙니다. И любящие прихожане, здесь не говорится именно об отношениях плотских. 그냥 그건 부수적인 거예요. И это просто то, что 또 관계가 또 안 좋아도 получается. 상관없는 겁니다. Неважно, даже если отношения нехорошие. 와, 언제 우리가 그렇게 뭐 다 나오고 막 호호하하는 상태 다 모여 있습니까? 그거 아니에요. А разве мы можем всегда находиться в хороших отношениях? Это не так. 주님과 함께하는 겁니다. Нужно пребывать вместе с 우리는 한 Господом. 몸이라고 그랬잖아요. 몸 지체예요. Мы как одно тело. 생명 공동체, 생명.
언약 공동체로 묶인 겁니다. Это место завета жизни, где люди собираются. 이 안에 있어야 음부의 권 사단이 나를 공격하지 И 못한다는 거예요. находясь только внутри этого завета, сатана не сможет атаковать. 교회의 가장 힘은 뭐예요? А сила церкви какая? 말씀입니다. Это слово. 사람의 인격, 목사의 인격 아닙니다. 말씀입니다. Не положение пастора, хороший или нет. 하나님의 말씀으로 모여있기 때문에 그 말씀으로 공급받기 때문에 흠부의 권세가 이기지 못하리라. Так как из-за Божьего слова люди здесь собрались, никакие врата ада не одолеют ее. 이 축복을 우리 후대에게 전달할 사명이 우리에게 남아있습니다. И в нас есть также миссия передать это нашим потомкам. 신명기 6장 4절 5절에서 말씀을 후대에게 각인시켜주라. 이렇게. И Второзаконие в 6 главе 4 по 5 стих говорится, нам нужно дать запечатлеть слово в наших потомках. 이사야 6장 13절에서 이 위기 시대의 답은 후대를 세우는 것이다. И от Исаия 6:13 говорится, нужно поставить потомка в эпоху кризиса. 요한복음 21장 1절에서 15절에서 예수님께서는 부활하신 예수님이 베드로에게 내 어린 양을 먹이는 것이 너희 마지막 미션이다. 이렇게 И 말씀합니다. также от Иоанна 21:15 Иисус говорит, последняя миссия это пасти овец моих. 바울도 가는 곳곳마다 회당에 들어가서 후대 찾아내는 일에 생을 걸었습니다. И также Павел, идя в каждые места, заходя в синагогу, ставил потомков. 이걸 통해서 우리가 이 땅에 하나님 나라를 만들어가야 할 줄 믿습니다. И я верю, что в этом мире мы совершим Царствие Божье. 그래서 예수님께서 감람산에서 40일 동안 하나님 나라 일을 집중적으로 알려준 거거든요. И поэтому на горе Голгофе в течение 40 дней Господь говорил, 복음을 가진 사람은 하나님 나라의 축복을 누려야 되고 전해야 될 줄로 믿습니다. на горе Елеон, я верю в то, что человек, который имеет спасение, будет наслаждаться благословением, которое 요즘 나오는 용어인데 조금 어려운 용어예요. И в последнее время очень тяжелые слова выходят. 근데 여러분들이 의미를 이해하면 쉬울 겁니다. Но будет легко, если вы поймете значение. 영적 플랫폼을 갖는 겁니다. Это иметь духовную платформу. 플랫폼이라는 것은 사람들이 불러 모여지는 것이잖아요. Платформа — то место, где люди приходят и собираются. 공항을 만들면 비행기가 모이듯이요. 다리를 만들면 사람이 지나가듯이 플랫폼은 모이는 곳입니다. Так как в аэропорту есть самолеты, а на мосте через мост проходят люди, поэтому необходима платформа. 사람은 누구에게 모일까요? И где же собираются люди? 세상 사람들은 성공한 사람에게 모이고 돈 있는 사람이 모이는 거죠. И люди именно собираются там, где люди добились успеха и где есть деньги. 영적인 부분은 어디에 모일까요? А если духовное, где? 오직 예수가 그리스도란 답을 낸 사람에게 모이는 겁니다. И собираются именно те люди, которые поставили ответ на Иисусе Христе. 오직 예수, 엘리야도 모세도 사라지고 오직 예수가 남는 그 오직 예수가 된 사람에게 몰리게 돼 있어요. И собираются именно те люди, что Илия, что Моисей, они исчезли, остался только Иисус. 다 이루었다라고 하는 그 결론 낸 사람에게 사람들은 모이게 되세요. И люди начинают собираться возле человека, который поставил заключение, что все закончилось. 여러분이 그 영적 플랫폼이 되길 주여름 축원합니다. Я желаю, чтобы именно вы стали духовной платформой. 두 번째는 워치타워입니다. Во-вторых, это сторожевая башня. 영적인 여러분이 그 타워의 역할을 감당하길 바랍니다. Я желаю, чтобы вы были духовной башней. 이건 세계복음화 할 수 있는 비밀을 말하는 И 거거든요. это говорится о тайне, которая поможет спасти весь мир. 사도행 1장 8절에서 네가 권능을 받고 성령 충만의 권능을 받으면 땅 끝까지 이르러 복음의 증인이 되리라. И Деяние 1:8 говорится, и примешь ты силу, и наполнишься Духом Святым, и пойдешь до края земли, и станешь мне свидетелем. 영적인 타워의 비밀은 성령 충만에 있습니다. И тайна сторожевой башни — это исполняться Духом 이 Святым. 힘이 있어야 세계를 살릴 수 있어요. Имея такую силу, можно оживотворить весь мир. 그래서 엘리사가 이렇게 얘기한 И 겁니다. поэтому Елисей говорит так. 그의 스승인 엘리야에게 갑절의 영감을 내게 더하여 주소서. Говорит своему учителю Илии, говорит, дай мне духа вдвойне. 성령 충만을 어디다 써먹습니까? И куда же он будет использовать это духовное? 사람들이 성령 충만을 얘기하는데 도대체 성령 충만 받아서 뭐 하려고 하는 걸까요? 하는 거예요. Многие люди говорят, что будешь делать, если получишь наполнение Духом Святым? 성령 충만의 비밀이 있습니다. 세계복음화 때문에 필요한 겁니다. И тайна при исполнении Духом Святым необходима ради евангелизации всего мира. 또 하나는 영적인 안테나의 축복을 누리길 바랍니다. И я еще желаю, чтобы вы наслаждались благословением духовной антенны. 이것은요 소통에 관한 얘기죠. И это ради взаимообщения. 하나님과 여러분이 소통되어지는 이 안테나가 있어야 돼요. И необходима такая антенна, чтобы вы и Бог были взаимообщения. 제자와 제자끼리 소통되는 안테나가 있어야 돼요. И необходима такая антенна, чтобы ученики с учениками могли 전 세계가 взаимопонимание. 소통되는 안테나가 있어야 돼요. Необходима антенна, чтобы весь мир мог находиться в понимании. 그게 기도입니다. Это молитва. 여러분 기도를 해야 하나님과 소통돼요. И только молясь, вы можете общаться с Богом. 뭘 달라 이게 아닙니다.
하나님을 알아야 돼요. И не то, что дай мне что-то, а нужно знать Бога. 그래서 하나님을 알라 힘써 여호와를 알라 그러잖아요. 하나님을 아는 기도의 축복 속에 들어가길 바랍니다. Я желаю, чтобы вы вошли в благословение молитвы. 이것이야말로 우리가 이 땅에서 하나님 앞에 최고의 응답을 누리는 비밀인 줄로 믿습니다. Я верю, что это наилучшая тайна в этом мире, которая была нам дана. 오늘 예수님께 모든 성도님들이 이 축복의 주인공이 되시기를 주의 이름으로 축원합니다. Я желаю, чтобы наши прихожане церкви Суан стали героями этих 하나님 благословений. 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 오늘 주신 말씀이 우리의 영혼 속에 잘 박힌 모처럼 박히는 축복이 있게 하여 Дай, 주옵소서. чтобы это сегодня благословением, чтобы Божье Слово 인생 запечатлелось в нас. 최고의 응답과 축복을 누리게 하옵소서. Дай наслаждаться наилучшим ответом нашей жизни. 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. Именем Господа 아멘. Иисуса Христа молюсь. Аминь.